Horas, syalom, selamat pagi ma hubanta haganupan. Tadah partonduyon na ondos hubanta sogot on ai ma tarbuat humbani Tangis-tangis 5 ayat 19. Tapi paima ai, parlobei ma hita marondos martonggo hubani Tuhan. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na marianan i nagori atas, puji janah isombah hanami Ham Tuhan, halani idop pakon panramotion-Mu boi hanami bangun kembali humbani modomnami Tuhan. Tuhan, sihol ma ipuka hanami pargoluhannami sidari on, tapi parlobei ma hanami sihol manangar pakon mamparibagaskon hata-Mu. On ma hanami Tuhan, ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Hata hubanta bani sogot ni ari on tarbuat ma ai humbani Tangis-tangis 5 ayat 19. Sonon ma isini. Tapi Ham ale Jahowa, ronsi sadokah ni dokahni do manrajai, totap do paratas-Mu marsundut-sundut. Anggo bani bahasa Indonesia ihatahon, Engkau ya Tuhan, bertakhta selama-lamanya, takhta-Mu tetap dari masa ke masa. Simbanjai ma dasni, hita haganupan na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, bani situasi ibagas paruntolon, bahat do halak na manalahkon Tuhan, na manyalahkon Tuhan marhiteihon keadaanni ai. Bahat do halak na manalahkon Tuhan bani situasi na ialamini ai. Tapi bani konteks ni teksta on, bangsa Israel na ibagas pembuangan Babel mengalami penderitaan yang sangat tidak manusiawi. Mereka mengalami namanya penderitaan dan penganiayaan. Yeremia sebagai tokoh dalam nats on menyadari do bahasa penganiayaan pakon penderitaan na ialami sidea memang halani kesalahan ni sidea do. Halani dosa-dosa na domma ibahen sidea bani panorang ai. Halani ai, ia martonggo ase Naibata ra mambantu sidea kaluar humbani perbudakan ai. On sihol patangkaskon bahasa selalu ada orang yang masih takut akan Tuhan di tengah-tengah kemerosotan moral, di tengah-tengah penderitaan yang dialami. Yeremia sebagai orang yang takut akan Tuhan, sebagai halak na porsaya bani panorang ai, mangkatahon bani renunganta on tene, nini nongkan ai, hala Ham ale Jahowa, ronsi sadokah ni dokahni do manrajai, totap do paratas-Mu marsundut-sundut, nini tene. I tongah-tongah penderitaan, i tongah penganiayaan na ialami sidea bani panorang ai, tong do ia mangkatahon Naibata do raja. Tong do ia mangkatahon Ia do raja bani segala masa. Porlu ibotoh hita, anggo hita marondos mangakuhon Ia do raja, pasti lang ipaturut Tuhan hita. Pasti lang ipaturut Tuhan hita tene. Halani Allah kita adalah Allah yang Maha Pengasih. Lang itadingkon hita anggo hita roh marondos hu Bani. Ketika kita sungguh-sungguh roh hu Bani, mangkatahon Ia ma raja, pasti iramoti do hita, pasti ipargogohi do hita bani segala situasi tene. Nah, hita pe sebagai halak na porsaya, age pe ibagas paruntolon, age pe ibagas situasi hasosakon, totap ma porsaya, Naibata do raja, Naibata do raja sagala raja, lang adong Naibata na legan. Jadi puji hita ma Ia, olopkon hita ma goran-Ni, totap ma marondos hu Bani. Selamat beraktivitas ma hubanta, totap ma marondos, totap ma partonggo, totap ma porsaya bani Tuhan. Amen, martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan, humbani hata-Mu na mamodahi hanami bani sogot ni ari on. Ajari Ham hanami Tuhan, ase hanami boi mangaplikasihon haganupan hata-Mu in ibagas hagoluhan hanami sadari lepas hari. On ma tonggo pangindoannami Tuhan, ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, hanami martonggo pakon martarima kasih. Amen.